هذه الايام اللي نسجل فيها هذه الحلقات يعني غراند ايفينمون اللي راهي ندير هنا في الجزائر يعيطوا له لا كانكس. عقلوا عليه مليح. لا كانكس سي ان غراند ايفينمون افريكان اللي بينوا من خلاله الابداع لا كرياتيفيتي دون تو لي دومين في كل المجالات، المجال الرياضي، المجال الثقافي، المجال العلمي، مجال الديزاين والستيل، والمجال اكيد مجال الطبخ. كان لي الشرف اني افتتحت لا سيسيون كوزين بكلمه لقيتها وكان فيه جوفان جاوا من دول مختلفه من افريقيا، نيجيريا، الكوت ديفوار، جنوب افريقيا. والشيء اللي جميل انه تبادلنا افكار كثيره. سي ديسكوسيون a été très enrichissante. الفكره هنا انا ديجا جافي ترافايي سور اون ايميسيون اسمها الجويد شهرزاد رمضان تور دو موند، كنت قدمت فيه وصفات من كل العالم واكيد وصفات افريقيه، سنغاليه، ماليه، ايفواريه وكذا. والشيء اللي كنت اكتشفته كان رائع جدا. افريقيا تسخر بزاف صوالح من بينها لا ماتيير بروميير بور لا كوزين. كاين en Afrique صوالح ما عندنا، كاين dans plusieurs pays en Afrique صوالح ما عندناش، كاين بلاك عندنا حنا صوالح ما عندهمش. دونك travaillons en synergie avec ce beau continent اللي انا متاكده انه سي l'avenir du monde، مي à partir du moment où نخدموا بعضياتنا. هذيك تاع المستعمر اللي شتت كل الدول الافريقيه وخلاها ما تخدمش مع بعضياتها. il faut qu'on dise stop, il faut qu'on travaille en synergie avec toute l'Afrique, avec tous les pays africains, parce que en unissant nos forces on peut vraiment créer une vraie valeur ajoutée في كل المجالات الاقتصادي، الثقافي، في كل المجالات. في ضمن هذا الشيء كنت عرضت في هذه الحلقه شيف كوفي من الكوت ديفوار، واليوم حابه نعرض راح تكون معنا ضيفه واحده اخرى من جنوب افريقيا اسمها سيبا. سيبا ستار عندهم، عندها قناه عندها حصه قناه فود نتورك تعرض في دي ديزين دو بيي دون الموند. تري بانشيتو راح يكون اللقاء بالانجليزيه انا ما نهضرش انجلي، مي جبت انتربريت مترجم باش يترجم، باش انا نهضر وهي تفهم وهي تهضر وانا نفهم. المهم سكي امبورطون دون سكو جو سوي ان تران دو فير وشي رانا نخدموا انه الجزائر لازم تتفتح للعالم باش العالم يكتشف المطبخ الجزائري والثقافه الجزائريه والروح الجزائريه، واحنا لازم كذلك نتفتحوا على العالم وخصوصا الدول الافريقيه. encore une fois pour consolider nos liens et pour créer une vraie synergie بيناتنا. je crois réellement que نحطوا اليد في اليد on pourrait aller très loin, on pourrait créer pas mal de belles choses ensemble. مرحبا بكم في هذه الحلقه المميزه اللي قلت لكم راح تكون عندي فيها ضيفه الشيف سيبا من جنوب افريقيا. My name is Siba Mtongana. Thank you so much to Shahrazad for allowing me to be in her kitchen and use it as my table. I have a cooking show that is on Food Network and I'm very excited to share some of my South African favorite recipes. Thank you so much for having me with you. Oh, incredible. Je suis très ravie de te recevoir aujourd'hui. Alors, on s'est rencontrés dans le cadre de la Canex et elle est incroyable. Elle est pleine de bonnes énergies, positivité, incroyable. Tu traduis? Lui, il est là pour traduire. She's really happy to have you here and she just told the story how you all met in Canex. Oh, yes. Thank you so much. Et qu'elle est très positive, elle est généreuse, elle a un beau sourire. You really have a very beautiful smile. Thank you. I've already found my Algerian sister. Yes. Ça sera algérien. Un jour, je lui dis, on fera toute une émission ensemble. Yeah, one day you'll do a whole show together. I would love to. Definitely. Alors, ici, tu vas nous présenter 2 recettes aujourd'hui. We're going to present 2 recipes. Yes. So the first one is a chakalaka. Chakalaka. Yeah, so a chakalaka is a South African relish that is very popular when we eat it when we do barbecue, which we call braai. En Afrique du Sud qui dit le barbecue. D'accord. Donc c'est pour accompagner le barbecue? Is it for accompanying the barbecue? Exactly. Yes. Excellent. Yeah, so you can have it with your barbecue or you can have it with your any other stews or whatever else you have. Même d'autres choses, tu peux accompagner avec beaucoup de choses. Donc c'est un plat végétarien et économique. Yeah, it's vegetarian and cheap. Economical, yeah. yes. And you find it across South Africa. And it has a beautiful curry powder mix, which is influenced by our Indian heritage. Yeah, let me show you how to do it. Tout ce qui est
les... Curry powder. Exactement. Oui. Da. Donc l'influence indienne. Exactement. Excellent, excellent. Alors, je vais te laisser faire. C'est un plat végétarien. C'est magnifique. C'est un plat végétarien. Ouais. It's Yes. very good. Yeah. Excellent. Yeah, it's Donc, vegetarian. je te laisse faire. Comment il s'appelle le plat? What's the name of the dish? Chakalaka. Chakalaka. Okay. Chakalaka. So how you remember it is, if you remember the fuck it World Cup 2010, it was waka waka. 2010, Coupe du Monde, c'était Waka Waka waka. Waka. So think chakalaka. So waka waka, Chakalaka. Mais chakalaka. c'est un excellent moyen de mot technique. Waka waka chakaka. Allez, vas-y. On t'attend et on te regarde. Awesome. Okay, Happy we're to start. watching it. Okay, Oh, yeah. awesome. Okay, go so ahead. we'll start. Hop, That one? Oh, yes, please. Thank you. Voilà. Ok. Awesome. So, Dis-lui, je serai son commis. Dis-lui, je serai son commis. Dès qu'elle a besoin de quelque chose, elle me demande. She'll be your assistant for everything. if thank need you. anything. Thank you very much. So you need to have your pan hot, Eh, and we add سخنها. some olive زيت oil مع to زيت. it. About 2 tablespoons زود معرف. excellent. until nice Dis-lui, and l'huile d'olive hot. algérienne, elle est magnifique. Algerian olive oil is incredible. Oh, Yes. it looks beautiful and it That's, smells very incredible nice. too. Dis-lui, qu'est-ce qu'elle a goûté ici en What plat? did you taste here in Algeria? I have croissants, lots of them. Oh, yeah, for sure. But I love couscous. I've tasted. I haven't had enough time to explore pas eu le temps yet. pour explorer. Yes, but today after the session, I'm going to the اليوم ما راح market تخلط. and eating authentic food. So please advise where I can go to. Oui. Sure. قاعد يعطيني des conseils وين نروح. Mais je veux bien la prendre le soir pour manger dans un restaurant algérien. She just said she'll take you. Oh, Si would tu es love libre, to. je t'emmène. Yes. On va faire la clôture de la Canex. Tu seras? We'll be at the Canex final event. Yes. Donc, Yes. j'y serai. Et là-bas, on part manger. From there we go. Okay. Sure. Tiens, Sure. va. Yay. Amazing. Thank you. Bah oui. I'm excited. Vas-y. Very excited. So just make sure that it's nice and hot so Oui. that we can saute the فوق onion. لازم تكون فريمون سخونة باش قبل ما نديرو لي زونيون. Okay, so I'm just going to taste with one and see. هادوك تسيب وحدة. It must sizzle, not yet. مازال. Elle n'a pas commencé encore. مازال. Dis-lui, elle a commencé quand la cuisine? When À la did you télé. started cooking on TV? Oh, when I was on TV. On TV. On TV, I started at 22, and I don't want to tell my age. بديت à 22 ans باش نحب نقول لكم والله. A long time ago. Yeah. Ça fait longtemps. تبقى صغيرة mais. No, I started when I was 22, and I'm Quand elle avait 39. 22 ans بدأت. Comment c'est jeune. How old are you now? I'm Elle 39. a 39 ans maintenant. Yeah, so 22. So it's been 22, 29. almost 20 c'est- years. 17 years. Yeah, 17 years. Yeah. Yeah, it's been 17 years. 17 ans كنا Yeah, بدأت. and was with Food Network for about 10 years. مع فود نيتورك. Ça fait 10 ans اللي بدأت مع فود نيتورك. قبل Et, c'était autre chose. c'était le hasard, elle a voulu faire ça. Was it by chance that you started on No. TV or you wanted it? No, it was by chance when I started on TV. So I studied food and hasard. consumer sciences, which قرأت also قرأت has tout ce qui est cooking في l'université. yes, and got trained in culinary arts What's that? as a chef. وطريت مع grand chef هذا. Oh, Yes, did that for 4 years. Pendant 4 ans, je And faisais ça. then I was a food editor for a magazine for about 5 years. بعد خدمت مع un éditeur تاع ماكلة في un magazine. oui. Pendant Also, 5 ans. yeah, also was a lecturer at some point in the university for food. كانت ميم يتقري في اليونيفرسيتي Excellent. Yeah. les cours. Quel Yes. beau parcours. And then after that, I got, while I was a food editor, I got headhunted by Food Network for this cooking show, for my cooking show rather, Siba's Table. بعد من تما ils l'ont contacté pour faire Magnifique. Yeah. Elle est adorable, elle passe super bien à l'écran, elle a un beau visage. He said Magnifique. you speak Je te really love. good on the screen and you look very good. Thank you. When they interviewed me, it was just a meeting like this. They kept on doing this. Screen, they're like, yeah, she's the one. Elle passe bien. قاعد exactement كي دار الانترفيو قاعد غير يسير. Elle passe magnifiquement bien. Génial. Génial. Perfect. So this Alors? must be nice and Oui. soft. I'm going to add a little bit of water to it. Donc elle met de l'eau maintenant. Exactement. A little bit of Un water tout petit peu. to soften it.
باش ترجعها un peu plus طرية. D'accord. Yes. Et dis-lui, elle bouge dans le monde, elle va à la découverte d'autres cuisines. And do you travel around the world discovering New cuisines, exactly. definitely. So I've traveled Bien sûr. in lots of African countries. راحت بزاف لأفريقيا. Algeria now. I can say I've been in Algeria. Tu as couché. Yes, tick. I've been in from South Africa, Zimbabwe, Namibia, Botswana, Kenya. I've been in Nigeria. Where else in Africa have I been? Uganda. So I've traveled a lot of Africa, but also outside. I've been in England, in Russia, and Poland, in Belgium, in not yet in France. I'm yet. Il faut que tu viennes chez moi. Yeah. J'habite là-bas. She's at France. You must come to her. Oh, would love to actually. Alors, One of the places I'm yet to go to is France and Spain. ses objectifs de candidature, c'est la France et l'Espagne. Et elle a fait l'Italie. Do you go to Italy? Not yet. Not yet. But I've been also in the East, Far East, China, Vietnam, Thailand, and also Europe. Dis-lui London, un jour, il faut qu'elle vienne en Algérie et qu'on fasse le tour de plusieurs régions parce que les cuisines sont très différentes. Elle pourra découvrir plusieurs choses. She said one day must come to Algeria and you're gonna discover a lot of different cookings. Because every single place has its own way of cooking. That's incredible. Like you said yesterday, the country is really It's very big. Yes. No, definitely. Excellent. Alors, là, tu vas ajouter quelque chose. So nice and soft. Ouais. Now we add some garlic to it. That is nicely chopped. Je vais apprendre avec elle un peu l'anglais. She's gonna learn English with you. Oh, and I'll learn French from her. Arabic. Yes. Garlic? Yeah, garlic. And then some ginger. I'll add half of this. Some c'est ginger. pas mal de gingembre. C'est beaucoup de gingembre. That's a lot of ginger. Lot of ginger, yes. So it's quite pungent and full of flavor. C'est ça qui donne le goût. Full of flavor. So I'm going to add a little bit more oil to it. Magnifique. Yes. And then next is the curry powder. Yes. Donc c'est ça les influences indiennes. Exactement. Yes. Qu'est-ce qui caractérise la cuisine du Sud-Afrique? What's the characteristics of South Africa Our cuisine. yeah. It's quite mixed. We have a very big Indian influence. We've got a Dutch influence. Netherlands, les Pays-Bas. Yes. We also have an English influence. We also have a Cape Malay influence, especially in Cape Town, as well as a Portuguese. As well as a Portuguese. Portugal, toutes les anciennes colonisations. Yes. D'accord. And of course our own heritage as Africans. Héritage. Yeah. So it's quite mixed. It's very mixed. Donc ce qui la rend très riche. Mais la cuisine d'origine, à la base. The basic South African. Basic South African food is you will eat, for majority of our people, you eat what is pap, which is very similar to polenta. La polenta? Pap. It's a maize meal. It's like ground dry maize, corn, like dry corn. اسمه هذاك الصفر اللي ناكله في الطريق كنشرح احنا مايز. Yes, maize. Very similar to polenta, polenta, in terms of texture, and lots of meat. Beaucoup de. Et quelle viande? Viande de bœuf ou viande d'agneau? Quelle viande? We've got great lamb, beef, the most amazing seafood as well, chicken. بزاف البوف. بزاف الدجاج. Yes, chicken, yes. These peppers. Then there we go. Si on a là aujourd'hui on a pas fait, je dis elle avait demandé yellow. And yellow. Yes, you can add yellow peppers as well. So there we go. Excellent. J'adore le poivron. Ça donne un très bon goût aux sauces. She said she really loved the peppers. Yeah. Ça donne un très bon goût aux sauces. It gives a really good sauce. Yes. We also have, in our Dutch heritage, for instance, we also have like one of the very popular dishes when I travel around the world. They ask me about a braai, which is a barbecue, or a
they'll also ask me about a boboti. This is the South African. South African, yeah. كي تروح في الموضوع تسقسوا سورتو على هاد les deux plats qui sont واحد il est related للباربيكيو والآخر what's the second Boboti. Boboti, so it's a rice that sits on a pounded mince, like mince meat, like a burger meat. Okay, voilà. And an egg custard. And an egg custard on top. Oh, le bête من فوق. Yeah. C'est magnifique. Yes. D'accord. Yeah. C'est très carnivore كما قالت لك. Beaucoup de protéines. But a lot of proteins. Yeah, lots of protein. That's why you guys strong. Very strong. C'est pour ça qu'ils sont forts. Yes. Mais dis-lui son plat, il ressemble à un plat qu'on fait, les loubia. Nous, on l'appelle loubia. Yes. So we use baked beans. Loubia. Yeah. Dis-le. Loubia. Say Yeah, loubia. lubia. In Algeria, we do loubia. Lubia. Yes. Et on l'a fait de différentes façons. And we do it from really different ways. Ça, on adore ça. Surtout en hiver. So, like I said, in cold. Okay. When it's cold, we do loubia. You go home, you know there's Nice gonna be and loubia. warm. Yeah. Yes. Tu dis, on fait le loubia بالكرين avec les pieds d'agneau. We do loubia with sheep feet. Oh, trotters. Wow. I'd love to taste that. C'est l'un des variantes les plus connues. This is the most known variant of loubia. Okay. And then now, tomato paste. Ok. We add a little bit of tomato paste right in the center. That's about Dis-lui tout le enough. reste, on aurait pu le mettre, juste le curry. C'est pas un ingrédient, c'est un ingrédient indien. Nous, on met ras الحانوت. راس الحانوت. لا تدري. No, je vais expliquer ça. So in Algeria, I could have done this with everything except the curry. We put ras الحانوت, which is basically a mix of a lot of. Oh wow. ras الحانوت. We call it ras Tu الحانوت. peux essayer de dire Siba. Okay. You can try to say it, ras الحانوت. ras الحانوت. Russell Hannett. Oh, good. Really good. Thank you. I'll take it. Yes. All right. Tu deviens experte en arabe. Ah ouais. You're getting really good at Arabic. I can't wait to learn some more. So as you cook it, you must just make sure all the bits of the curry is mixed Mixed in. up. Yeah, so you just mix it in and your pot is clean underneath. Like that. مقدوة ولا سقفلتها؟ Yes. Then next is that one. Yes. Dis-lui, à la base, elle avait demandé, eux, ils ont des haricots blancs déjà avec une sauce rouge. Donc là, elle a pris une alternative pour utiliser ces haricots-là. So you basically have beans with sauce, like you showed me. But here we're gonna do our variant since we don't have this in cans already done. Yes, perfect. Dis-lui, un bon cuisinier, il s'adapte à toutes les situations. Là où il est, il va faire sa recette. A good chef adapts to every situation. It's true. Yes. It's true. And a good chef always tastes. Yes. So I need to taste. Sure. Bon chef d'Emine Bah oui. It's okay? Good. Nice. All right. Now, yes. I'm going to ask for this one. Yes. I'm going to add it on. Donc là, c'est bon pour elle? Is it good for you? It is good. It's coming together very good. Ça sent très bon. Sounds really good. It smells lovely. Now, one of the biggest things with this is we love chili as South Africans or food that's hot because of our Indian heritage. Yes. So I'm not sure how do you like it. So you can now choose whether you want it hot. Moi, j'aime bien. Moi, j'aime bien. Yeah. Dis-lui que nous, dans l'Est, par exemple, il y a des villes où ils mangent très, très pimenté. Si c'est pas pimenté, ils ne mangent pas. In the East, they like mainly eat only with the chili. hot. Yeah, with hot stuff, really hot stuff. Dis-lui, il y a un plat qu'on appelle zvete, de boussahada, il est arrachant. There's a meal that we call zvete. Yes. Like it kills you. Really? Yeah, I want it. Yeah, حبتها.
I want to eat until I'm sweating. Ils mangent beaucoup de pimenté chez eux? You eat a lot of pimented food, a lot of hot food. Yeah, I do love it. I do. But in South Africa in general, or just here? No, it's like a certain kind of people. For instance, if you come from Durban, where there's a huge population of our Indian population, then you love. D'accord. Urbain, Différentes les influences. Indiens. D'accord. Faire les Indiens, donc ils mangent très pimenté. Yeah, D'accord. yeah. And also, Excellent. if you're a chef and you experiment a lot, then Yes. your palate For sure. opens. Il faut que tu chef pour expérimenter. Et dis-lui, dans ces restaurants ou les restaurants avec lesquels elle travaille, ils font quoi comme cuisine? And in the restaurants that you own, what kind of food do you serve? Oh, we do. So we do South African inspired with my travel. So it's local with an international Donc twist. c'est local, ما قاوش voyager. Ce qui s'est découvert. Yeah, Oh, a excellent. fusion. Et il s'appelle comment son restaurant? What's the name of your restaurant? Siba, the restaurant. So Oh. one is the Siba, fine dining restaurant. So we do gastronomy in واحد that لا one. gastronomie. Yeah, so set menu, like a 7 or an 8 course or 4 course menu, that's it. 7-8 بلان في المنيو ماكس. Ouais. Yes, and then the other one is a deli, so Siba daily. والآخر c'est plus daily, c'est tous les jours يتبدل le Ah, Yes, so everyday food. c'est des plats, c'est du street food, le deuxième. The second, is it the daily one? Is it street food or more like? So it's in a market, so it's very similar to street food, but جاي في upmarket. مارشي. Yeah, جاي high في market. مارشي بصح شغل سي ان اوت نيفو. Ouais. Yeah, high market. C'est vraiment Classe. nouveau. Yes. C'est bien. Oh, Donc ici, tu as yes. ajouté So this is it. le piment. This is chakalaka. I'm Ouais. going to add the rest of the tomato. Ok. Yeah. Et c'est rapide à faire. Hein. Non, dis-lui, c'est rapide à faire. It's Good really- actually. It's really fast to do. Yeah, it's Yeah. very fast and it lasts long in the fridge. لو تبقى بزاف فريجيدار. Yes. Let me use my other hand. Elle aime bien faire avec ses mains, ça dose bien. You like doing it with your hands. With my hands, yes, because I can feel like my mother. I can feel how much. I can feel how much. When I was young, she used to cook no measurements, like never measured. كي كانت صغيرة جامي قاست ولا. Yes. And then I ask her, Mama, how do you know how much salt you added? لأنك عارفة شحال تزيدي ملح. You feel with your hands. I'm عطيك like, تحسي how? بيدك. Dis-lui, nous, on a un dicton qui dit, c'est vrai qu'avec nos grands-mères, on dit عينيك هي ميزانك. Yeah. C'est-à-dire, ton œil, c'est ta balance. Well, our grandmothers usually tell us, your eye is your balance. It's true. It's true. I love that. Yeah, your eye is your balance. And then you just end it off with some time to give it a burst of freshness. تزيد لها سي زعتر سي صح؟ Oui, le thym. تزيد لها زعتر à la fin pour تزيد لها un peu de fraîcheur. Ah oui, j'adore le thym. J'adore Siba. J'adore le She thym. loves it. Oh, you love it. Ouais. Me Ça too. rappelle la Méditerranée. La Méditerranée, on l'utilise beaucoup. It's really Méditer- Mediterranean. Oh, really? Yes. That's Yeah. incredible. So I'm going to add sprigs of it and then take the sprigs out when serving. اوكي تسمى تزيدهم تخلط شويه بعد كي تجي تحطو تنحيهم. Oui, bien sûr. On enlève les branches, oui. C'est juste pour que ça donne le parfum. Ouais. She just for the taste of it. Yes, yeah, just for the flavor. That's perfect. Now, Magnifique. this is our relish. It is finished. I actually love it C'est bon with the comme le beans. On ajoute de l'eau ou il reste comme ça compact? عجبوها اللوبيا. C'est vrai? Ouais. Yeah, I Jamais love درتها it. هكا. I love it with Et the dis-moi, beans. ma belle, tu vas ajouter de l'eau ou elle va rester comme ça Are you compact? gonna add water or gonna stay like this? I love it like this, but you can تحبها add هكا. stock to it Ah. to make it تبدل. more, if you want it to be more runny and more soupy. But because served as a relish, it's more together. Donc, Yes. donc كي تكون هكا c'est plus assemblé, elle aime comme ça. Ouais, pour accompagner la viande, c'est très bien. Yes. This with meat will be good. Yeah, perfect with meat. With meat, with chicken, with fish, with Tu peux le anything and smell, everything. tout type de Magnifique. viande. Yeah, let me taste again. I could do with a little bit more salt. Ce qui est bien, c'est qu'on a le haricot fondant. Et du lit, on reste avec le poivron un peu craquant. Donc on a un bon mélange en bouche. It's a really good mix between the beans, the soft beans, and
and the other ingredients. Yeah, thank you so much. Craquant, fondant, magnifique. Et le dosage de la tomate, parfait. And the tomato dough, it's like... Tu mets un peu de sucre, non? No need. No. So it depends on how sour your Ça dépend tomatoes are. على اسكو شحال القراصة تاع لا طوماط. Yes. Elle n'est pas acide, elle est douce. It's not acid. Not too acidic, so it's perfect. C'est la tomate algérienne. The Algerian tomato, very good. They are very good. And that's what you want. You want a nice ripe tomatoes for bon it. tomate, Otherwise, bon add too much sugar, which takes it off balance. Parce qu'en بعد تلقاه يزيد بزاف سكر, Ouais. sucre. Et ça déséquilibre. Exactement. Yes. Non, il est très bon comme ça. Délicieux. Thank you. And on our next one, I'll show you how to serve it with the meat. maintenant prochaine نوري لك كيفاش ديرها مع الحا كيفاش تتسيرفي. Excellent. Donc là, thank you Siba. Là, on va partir une petite pause et on va revenir pour cuisiner la viande. راح نروحوا فاصل صغير وراح نرجعوا نطيبوا اللحم اللي راح يرافق لنا اللوبيان تاعنا بعد الفاصل. مرحبا بكم مرة ثانية حبابي. حلقتنا اليوم مميزة جدا راها ضمن لا كانكس، هاد ليفينمون افريكان اللي ندار في الجزائر. كنت عرضت شيف كوفي واليوم راني عارضة شيف سيبا من جنوب افريقيا. ما شاء الله شيف مشهورة جدا. is famous chef. Yes. Exactly. Famous chef. Je vais apprendre l'anglais. Je vais finir. Famous chef in South Africa. South Africa. Yes. In South Africa. And she have two restaurants. Two restaurants. She have, on dit she have? She has. She has two restaurants in South Africa. Exactly. Wow, on peut m'applaudir. On peut m'applaudir. Donc là, Thank you. elle va nous proposer la deuxième recette qui est la viande qui va accompagner les haricots verts qu'on a fait. Exactly. So we're gonna start with the second recipe, the beef with the Chakalaka. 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 Il est magnifique. Think waka waka. Waka waka. Chakalaka. Okay. Donc on y va. On a besoin de quoi? What do we need? Oh, awesome. So, I tasted it. Yes. And I'd like to add a little bit of soy sauce to it. Yes. A little bit. Because it just rounds up the flavor and gives it like that umami flavor. نزيد لها bien الجو. Ah. Yes, it just helps it to just come together. شي كل شيء يجي. Elle harmonise les goûts. Exactement. Elle harmonise les goûts. Super. Yes. Yes. Excellent. Especially if you're going to eat it immediately. Usually, if you're going to let it sit for a while, then the flavors marry better. بس surtout كي تاكلها sur place باسكو لو كان تخليها لي جو يتخلطوا bien. D'accord. Yeah. دونك إذا تاكلها sur place faut mettre de la sauce soja c'est mieux. D'accord. إلا خليتيها أكثر ما تديلهاش. tu peux mettre تقدر ما ديرلهاش. C'est mieux, c'est meilleur. Ouais. Attends, je vais goûter. Hop. Déjà, l'odeur, elle est magnifique. The smell is amazing. Oh, thank you. J'adore. Effectivement, on ne la sent pas trop, elle ne domine pas. Elle relève juste le reste de tous les saveurs. We don't feel really the soja sauce, but we feel that it makes everything goes Come together. Exactement. Yeah, it amplifies the flavors. Exact. Extraordinaire. L'idée de mettre un sauce soja comme ça, elle est The idea extraordinaire. is amazing. Oh, thank you. Thank you Voilà. so much. Donc la deuxième. Next, to our next recipe. Actually, can I use this one first? Yes. Okay. Put Non, this attends, one non, je vais here. I récupérer guess we l'autre. must take off Yeah? this. Yeah. Non, c'est chaud, c'est chaud. No, it's Okay. hot. Thank you. Je te donne ça. Thank you. Ok. Et moi, je vais prendre ça. Je peux l'enlever. I must say merci. De rien. Thank Voilà. you. So I'll put this one here for now. And I'm just going to saute some vegetables to go with it on the sauté. side. Ok, ok, Yes. super. And I like my vegetables nice and crunchy.
تحب Yes. الخضرة Al dente. Al dente. Yes. Yes. But my mother wants them cooked. ما تحبهم طيبين. C'est vrai, il y a mon mari aussi, il aime bien quand c'est bien cuit. Donc, et c'est vrai, moi j'aime bien sentir le goût de craquant, la viande qui craque, enfin les légumes qui craquent. Even Yes. she likes it when it's I cracking. agree. That's how But I her like it. husband likes it. So. Ta maman, elle doit dire ah non, c'est pas assez cuit, j'aime pas ça. Not cooked, it's not cooked. Exactly. Yes. So we're just going to very simple, nothing very much to it. So we've got green beans, nice and long, and we're just going to add it. Rien de spécial, le bien طويلة, on reste simple. And then we Super. season it with salt نزيد الملح. and a little bit of pepper. Yes. So let me just take from here. En fait, j'ai remarqué que les épices, elle les fait avec la cuillère, le sel, elle le fait avec la main. Okay, so she just saw that you put salt with your hands. Yeah. But when it's come to pepper, you use. Yes. The difference is salt is antibacterial. Ok, donc le milk, il est antibactérien. Antibacterial. D'accord, donc ça- but et le pepper contact- not. Mais le Yeah, mais pepper le- not. So there's اسمه no لا لا. transference of germs with salt, but pepper. Donc Yeah. ça reste clean. Excellent. Okay. And Donc elle prie quoi? Elle va pas pré-cuire les haricots verts, elle va pas les blanchir. You won't make them white before, like you won't cook it before the no, veggies. no. So you can cook it before, but Tu I peux, find mais- if I cook it before, it becomes too soft. Yeah, So تولي بزاف طرية. yes, so Et just t'aimes as pas it ça, is, t'aimes pas ça. yes, it becomes too much. Then I'm going to add chou. some red cabbage, which is a staple at home. And I can mix them Oh. up with white cabbage, Ouais. and you almost create a stir fry. Yeah. Ah, ok. Elle a dit quoi? On crée vraiment une Un mélange de pièce. couleurs. Oh, j'adore les couleurs. She really likes the color. Oh yes, Yeah. we're very big on colorful food. Mais moi, يموت على les Ouais. On mange avec les yeux et c'est agréable. We eat Yes. with the eyes and it's amazing. Yes. It's true. Yes. And then if I can just have a wooden spoon, please. Une Cuillère en A bois. wooden Oh, spoon. exactement. Thank you. Thank you very much. And then just saute it. Just a very gentle saute. You can add more vegetables to this if you want it. تزيد لها الخضار إذا تحب. And I sometimes add mushrooms and a Des fois, big تزيد لها- squeeze of lemon. زيد لها لي اسمه يا ربي اسمه Champignons? champignons. Tu comprends Yes. anglais, c'est fou. Parce que je sais que le mushroom. Parce que Yes. parfois, quand je trouve des recettes sur des sites anglais, donc du coup, je traduis. Il y a des trucs Exactement. dont je me rappelle. Yes. زيد des champignons وزيد القارص. شوية. Donc, on lui ramène du citron? Do you want some lemon? It would be nice Yeah. if I can have Right. it, if that's Okay. okay. Right. So if you don't want something that's too much citrus, you can just add a little bit of water or stock, because Dem- one flavor. إذا ما تحبش عفسة فريمون شادة روحها تقدر تزيد شوية الماء. Ah, d'accord. Yeah. Comme ça, elle cuit un peu. Yeah, you want flavor. Donc, je te donne du citron. Yes. Lemon. Thank Lemon. you. Thank you. Amazing. So it already looks lovely, and you don't want to cook it more than this. Too much more than this. Donc c'est déjà bien. Ça ما كان نزيدو نطيبوه بزاف. Ouais. Yes. Yes. En plus, il garde ses couleurs et c'est très beau. And then it's the color stays. Yes. And it's really beautiful. Yes, it is beautiful. Yeah. Thank you. Another trick for a lemon is you can prick it with a toothpick. لا تقدر ثاني الخارج ديالو اسمه كوردون. Ouais. And then put it in the microwave for 30 seconds. وما تحطه في الميكرووند pendant 30 secondes. Ouais, Get a lot of pour juice. récupérer le maximum de Ouais, jus. c'est- C'est c'est une le très bonne astuce, ouais. There. So Parfait. that's finished. So Parfait. a little bit of salt and pepper, some lemon, and you can just set it aside. C'est bon, on l'enlève. Yeah. Oui, très bien. So we're going Je vais le to. mettre là. Yes, I'm going to put Donc this. on garde l'idée de on ne نطيبوش فوق Ouais. لازم. Je vais éteindre ça. Thank Voilà. you.
this is nice and hot. Now we're going to do our meat. I've heard you've got the most amazing meat in Algeria. Comment t'as trouvé la viande ici? How do you find the meat in Algeria? Yeah, I've enjoyed it. That's why I decided to do a meat dish today. Elle a décidé de dire un plat avec De la viande avec du bœuf. Yes, so how I usually do it is I like to... Tu le sales. Yeah, to first let me use... Une fourchette? Yes. Let me use this because of... So let me use this all the way. So I'll need to use my hand here D'accord. to mix it together very well. لازم تعمل يدها. Right, let's place it. Okay, some pepper. A little bit of pepper. D'accord. There's a big controversy if whether you should add the meat before the salt, before or after. دونك في لي ريجون دو موند كل واحد واش يقول لك. كاين يقول لك نديرو قبل هذاك لاسيزونمون. Ouais. وكاين يقول Par rapport à l'huile d'olive? Is it like about olive oil? The olive oil Before is... olive oil, you mean? No, must you cook the meat just as it is and then salt after? كاين Or يقول لك salt now and then مر ما cook? طيب دير لاسيزونمون. Ah oui. قبل ما طيب. Et elle préfère le faire avant. You prefer I to do it prefer before. before because the flavor exactement. becomes a lot Moi more. aussi, je Ça donne préfère. plus de goût. De goût, oui. Yes, and part of the reason is because salt extracts moisture from the meat, so people find that it becomes too dry. الملح ينحي l'humidité. Oui. Oui. Yeah. Du coup, la cuisson, il faut faire super attention. So when we cook it, you must be really careful. Yes, must be Pour ne quite pas la quick sécher, as well. لازم نطيبوها Very vite quick. fait. Yeah, so it doesn't. Le saisir plutôt. Exactement. So just put it for a short period. Yes. All right. Now I'm gonna wash my hands. Okay, can I wipe? Yes. Sure, thank you. A little bit of oil in, and I'm using a non-stick Elle est pan. comme moi, elle adore l'huile d'olive. J'adore l'huile d'olive, j'en mets partout. She's like you. She really loves olive oil. I love olive oil. She puts it everywhere. Everywhere. Yeah. That's me. That's me. So there. So don't do this at home. Have a tongue. My hands are stronger because I spend a lot of time in the kitchen. Yes, thank you. Yes, and sometimes you can also add a little bit of squeeze of lemon. Just lifts it up a little bit. So, yeah, you let it sit. May I have some butter, please? Butter? Yes. C'est maintenant qu'elle ajoute. You add it after putting it on. Yes, it's first the oil, and then some butter, and the butter helps to make it nice and crispy. لازم يكون يرجع un peu plus, on va dire. And it adds flavor to it. Craquant, crispy, oui, crispy. Yeah. And some rosemary, please. Oui, Yeah. l'origan. Thank you. Attends, on va enlever. Voilà. Ah, c'est magnifique. Donc, tu le mets à l'intérieur. Perfect. So it sits a bit for a while. Oui. Tu vas l'arroser? Yeah. We're gonna. So I need something to Une pince? hold with. Ah, pour te toucher? Yes. Voilà. Thank you. Merci. So you want all that flavor to go in of the butter. نحب كاع الجو هذاك يدخل داخل. Ouais. ونحسوا Excellent. Yes. Excellent. All right. And then On va le tourner. Oh! there we go. Nice Jolie and couleur, crispy. exactement. Yeah. Nice and crispy. Très jolie couleur. Nice J'adore. color. Yeah. Really nice This is color. this is what you want. Ouais, tendre à l'intérieur et C'est ça ce qu'on cherche. ouais.
nice and crispy. You want it to be as crispy as you can, but without overcooking it. Là, on veut que ça soit le plus crispy possible, mais sans... La sécher à l'intérieur. Exactement. So very high heat you need here. Donc c'est très important de l'arroser tout le temps. دايما لازم تسقيه بهذاك Yeah. So it sits. How do you eat your meat? Comment tu sais que Medium, les well done, medium rare. Medium. Medium. Yes. Okay, perfect. So this is now perfect for medium. Yeah. Okay. So that's it. On l'enlève. And it's time to serve. Ok, super. Yeah, it's time to C'est serve. le temps de servir, c'est bon. Thank you. So Ok. I thought I would definitely use some couscous Ouh. because I am in Algeria. Ah, And this is so beautiful. T'as vu comment il est magnifique. Yeah, light and fluffy. Ours is not as good as this. Ouais. Yes. So I'm La going to tomate. add some tomatoes next to them. Oh, Yeah. magnifique. So there. Excellent. And this is basil. C'est quoi? Yeah, basil. Persil? Herb. Persil. Basil. Yeah, basil. The Man. Italian herb. Ah, les herbes italiennes. Italian herb. Ah, d'accord. Yeah, basil. Yeah. Basilic. Basilic. Voilà. Yeah, basilic. Yes. Basilic, الحبق. Yes, little bit of salt Oui. there. And then you have your beautiful greens Ouh, c'est très très joli. on the side. C'est un plat très complet et très équilibré. It's a really good healthy food. Very healthy. Ouais. We have a Et très lot. équilibré. And then really... Équilibré. équilibré. Tu تعرفي l'anglais? Je sais pas. Alors, avec Come mes on, enfants, translator. Come on. avec mes enfants, eux, mes enfants parlent anglais. Et moi, tu vois, je parle quelques mots, mais après, je déforme. Je dis, maman, s'il te plaît, arrête. Je m'attends en train de massacrer la langue de Shakespeare. Ah, tu parles bien. Yes. So there. I mean, it is a big plate of meat. We vraiment would usually grand, comme, use less than this, but it's d'habitude, c'est nice moins. if you have like in a big platter for sharing. Ah, c'est mieux pour manger ensemble. Ensemble, donc tu disposes dans un Very big, plat. and then people can share, cut the meat up, and then people can. Excellent, Yeah. j'adore Ah oui, avec l'idée. le portier, ouais. À l'Algérie. Yes. And under norm, you can add some water to this On and va make dire it tu as into a jus. But if you're cooking at home, Et it's dis-moi, not, et les poivrons, tu les mets quand? no, we're not going. We can use it non. with the vegetables, but I choose not to because we already have it in the chakalaka. Excellent. Yes, we already. So which reminds me, we have to use a chakalaka. Ah oui, je donne? Yes, let's bring it in. So the word was equilibrated. Voilà. Yes. So there, and then I love in particular. Ah, dessus, au-dessus de la viande. Yeah, it becomes like the center. Excellent. And then the Et là? last bit is you just pour the sauces. Okay, let me attempt this. Tous les sucres, donc elle va les disposer sur la viande. Et... Ok. Magnifique. To just have Wow, wow, the wow. juices. Yeah. It's wonderful. Wow. This is my South African heritage. Exceptionnel. A little bit of Algeria in it. Exceptionnel. Et t'as mis la touche algérienne avec le couscous. Yeah, Yeah. that's Mais it. j'espère que tu vas l'ajouter dans ton restaurant. You can add it to your restaurant yourself. Yes, definitely. Ça serait top. Definitely. Ça serait top. C'était génial. Là, on va se voir, on va dresser sur la table et on va You're gonna continuer put de it on discuter. the table table. and keep Yes. talking on the table. Oh, Thank you very much. Pas de puzzle. يا
جماعة كانت حلقة مميزة جدا جدا فيها الكثير من الإيجابية avec une personne exceptionnelle. شو أنا نحب هذا التواصل وهذا التبادل بين الأفكار بين الثقافات. واليوم aujourd'hui j'ai avec moi Siba. Vous avez vu à quel point elle est géniale. Et voilà, là dorénavant je vais regarder ses émissions sur Food Network. You're gonna watch your shows on Food Network. Yay! Yay! Amazing. Alors, comment c'était ton expérience sur un plateau algérien? How was your experience on Algerian TV show? Oh, I loved it. I love you. Thank you. Oh, thank you. I love you. It's been incredible. The set, everybody has been so warm and receptive, and it makes it easy and feel at home. So it's easy to also cook. Alors, je l'ai fait visiter tous les studios ici chez Samira TV. Tu les as trouvés comment? How did you find the studios here, Samira TV? Il y avait plusieurs. Oh wow! So many beautiful studios, so many, and it's so impressive. Very impressive, absolutely incredible. Ça me fait très plaisir, venant de quelqu'un qui a de l'expérience à l'étranger, ça me fait vraiment très plaisir. Il y a un vrai savoir dans la production télévisuelle ici, les décorations, le montage des décos. Donc franchement, on est fiers de cette évolution qui se fait en Algérie. They're really happy for the evolution that came to the Samira TV, and they're happy that you like it, knowing that you have a lot of experience all around the world. Oh, most certainly. And I'm happy for you because it means more opportunities, it means growth, it means expansion, it means more. Ça, elle est contente pour toi parce que ça fait de nouvelles opportunités, plus de gens vous connaîtront et ainsi de suite. Exactement. Alors aujourd'hui, le plat, il donne super envie. Et moi, je n'attends qu'une chose, goûter. Je veux goûter. Alors, on va se servir, ok? On va se servir. Yes. Top. Yes. Je te sers, on va te tenir. Ooh. Peut-être on va servir, voilà. Je prends ton assiette? Je prends ton assiette, je te sers? Yeah. Okay. Yeah. Toi, tu te sers tout seul. Hein. Thank you. Je te mets, donc du coup, je te mets ça, c'est ça? You're gonna put this on Thank the you. meat? Yeah. Thank you. Oui. Very much. Et après, on met un peu de ça, c'est ça? Yeah. You're gonna put Okay. some Please. veggies, Hop. Thank you. Et un peu de ça. some Yes. tomatoes. Hop. Et un peu de couscous algérien. Ooh, yes. Excellent. Amazing. Toi, sers-toi aussi. Ah, Va goûter. ما تفرجش فينا. Va goûter cette viande qui donne trop envie. Vraiment. En fait, j'adore l'association de saveurs qu'elle a fait. Ah, tu lui dis, Mehdi? she really likes all the savors and all the, how do you call it? The taste, exactly. The taste that it comes. Thank Excellent. you. Especially with the mix of everything. Of everything. Yeah. Yes. Yeah. So when I cook, I eat with my eyes. So I love vibrancy of color and textures. Elle mange avec ses yeux qui طيب ou qui تاكل. Donc elle aime tout ce qui est visuel. On est C'est pareil. plat. You're like her. Oh, like me, Yeah, yes. exactly. Je suis pas très bœuf, mais là la cuisson elle est parfaite. Le plat il a une alchimie, une couleur et ça donne trop envie. Vraiment. Lui, à la base je suis pas très bœuf. She's not really into beef, but the way you cooked it, it makes it taste amazing. Oh, Tu m'as fait aimer le bœuf. Dis-lui, tu m'as fait aimer le bœuf. You just made her love Love beef. beef. Oh, thank you so much. Alors, dis-lui là, nous on va manger tranquillement. Est-ce qu'elle peut dire un mot à l'Algérie et aux Algériens et à son expérience? So, can you say a word or something to the Algerians that are watching us today? Ah, ta caméra elle est là. To the camera? Algeria, you have been incredible. Thank you for your warm welcome from this lady from Afrique du Sud, is it? South Exactly, Africa? Afrique du Sud. And I can't wait to come back and experience your food, your culture, and be able to mix it with ours and match for more and speak lots of blessings, many blessings to you all. Excellent. Donc, à nos Algériens, merci pour votre accueil très chaleureux. Je n'attends que de revenir et de découvrir d'autres plats et d'en faire de nouveaux. Yeah. Là on va dire, je vais avaler aussi. J'ai oublié un truc. Je t'offre mon livre. Wow, thank you. Je t'offre mon livre. Merci. Ma cuisine algérienne. Voilà.
avec plein de recettes. C'est en français. Oh, wow. Dis-lui, prends-le en photo et fais traduction. Yes, Take a yes. picture, translate it on Yes, Google. Google Translate. Yeah. Yes, Et yes. elle a mon numéro WhatsApp. Elle a besoin de quoi que ce soit. Je fais un groupe WhatsApp avec toi Okay. et on lui traduit. Sure, I'm here. Now we're gonna do a WhatsApp group Translation. chat. I'm gonna be in the middle translating. I love it. I love it. Siba. Oh, thank you. Je t'aime. I love it. Bienvenue. Venue Says I love you. en Algérie. Welcome to Algeria. Tu es chez toi. You are at your home. Oh, thank you. Merci. Mes amitiés, Shehrazad. Oh, My friendly salutation. thank c'est you pour ça. so much. You're incredible. Je te love. Thank you. Donc, donc nous, on va continuer à manger. On va leur dire بصحة والهنا. Vas-y. En Say arabe. بالصحة والهنا. بصحة بصحة والهنا. والهنا. Voilà. Yes. Petit à petit, on va t'apprendre. Nous, on va passer un bon moment. L'Algérie, Yeah, elle very good s'ouvre moment. sur le monde entier. Algeria is Et opening to the le world. monde découvre l'Algérie. On découvre les autres cuisines et on fait découvrir notre cuisine. Discovering all the cuisines and people discovering ours. That's incredible. Voilà. Et on vous aime. Mouah. Aw, thank you. Ah ouais, thank you. Thank you. Mwah, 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 mwah.